سلام برگشتیم با درس جدید 5 یکی از مهمترین درس های این کتابه. بیشتر از بابت کاربردی نه از بابت گرامری، ولی اسپیکینگش ما راجع به ترابل صحبت میکنیم، راجع به give a direction and ask for direction صحبت میکنیم. direction یعنی مسیر جایی رو پرسیدن، و راجع به present ideas صحبت میکنیم. تو لیسنینگمون راجع به travel advice و understand about directions and the travel program داریم. و همین رایتینگش هم یه ایمیلیه که دیسکرایب باید بکنی یه ویکندت که نبودی، در واقع بعد از پست استفاده کنی. خب بریم اینجا. این درس اطلاعاتش خیلی خوبه بچه ها، یعنی به نظر من تایم بیشتری، مثلا چند باری هم شده ویدیوها رو نگاه کنین، تایم بیشتری بذارین، پاز بکنین. خلاصه که این درس مهمه. فانتاستیک فیلم تریپ. خب فانتاستیک یعنی amazing، یعنی شگفت انگیز. فیلم تریپس هم که یعنی مسافرت. فانتاستیک فیلم تریپس. پس سیمپل هم پس کانتینیوس میخوایم صحبت کنیم. پس سیمپل که میدونی کوئسچن فرمش با دید بود، فعلات به صورت ایرگولار و ریگولار بود، به حالت پست میومد، و اونایی هم که ایرگولار بود کلا نوعشون عوض میشد. پس کانتینیوس هم در واقع با واز ور پلاس آینجی که امروز بهت درس میدم. بیا وکابلری پارت رو ببین اول. خودم بیارم. میگه work in pairs and answer the questions. How many types of transport can you think of in 2 minutes? Make a list. خب توی 2 دقیقه چه تایپ هایی از ترانسپورت رو تو میتونی تصور کنی، یعنی تو ذهنت میاد. We can talk about airplane, car, train, bus, uh, mm, subway is a kind of train actually. Then ferry, yacht. mm, just this. And what do you think is the best way to travel by? Definitely airplane, because you can reach your destination faster. Always expensive. It's the more convenient way that you reach your destination. And I believe it's safer than private car, but not in compare with train. No, it's not safer, but in compare with private car, airplane is safer. خب بیا صفحه 155. تو هم آیده خودتو بگو. اگه بتونی ساتو ریکورد کنی نرگس داد لینک با اینستاگرام برای من بفرستی که خب خیلی هم عالی میشه، تونم کارکتت کنم. 155. خب بیا از این کتابم بیارم بهت نشون بدم. بچه امیدوارم همتون کتابو خریده باشین، چون اینجوری با این کیفیت ویدیوهایی که میدونم برای شما خیلی یکم سخت‌تر دیده میشه، یا پی دی افشو دانلود کنین یا بخرین دیگه. به خوندنتون خیلی کمک میکنه واقعا. ببین اینجا تایپ های ترانسپورت، حمل و نقل. ایرپلین خب هواپیماست، توی چیز پیدا میکنیم. کوچ همون اتوبوسه بچه، در واقع این یا این دیگه، این دوتاست. خب فری میشه این کشتی های بزرگ، اینا فری هن. هلیکوپتره که تصویر ال هست. هات ایر بالون، همون بالون رو میدونیم انه. لاری یعنی تراکتور یا همون تراک، اینجا بیشتر بهش میگن جی. مینی باس احتمالا این میشه مینی باس، این میشه همون کوچ. موتور بایک بی. شیپ کشتی، میتونیم اینو بگیم. آره شیپ، این میشه شیپ، این میشه فری. I believe این کی میشه
من اعتقاد دارم که K میشه فری and J میشه کشتی. سپید بوت از این قایق‌های پرسرعت تصویر آی. تاکسی تصویر دی. تراموا تصویر سی. and underground که همون مترو یا سابوی، اینجا بهش میگن مترو اینجا بهش میگن TTC actually ولی خب کلا underground معنی مترو سابوی میده. این از این. Working pairs discuss which type of transport do you use regularly and which do you think are the most enjoyable ways to travel. I usually use my private car because it's the best way to communicate to this city, to commute to this city actually, for going to work, and then for purchasing something. This is the best way. But the most regular way that we usually use it, but the most enjoyable ways to travel, it's if you want to enjoy during the route, we can talk about private car is good, but if you want to reach your destination faster, we can talk about airplane. خب برگرد دوباره همون صفحه 48 کتابت. عقبه. اینجا. بیا اینجا. Reading part. Working pairs, look at the photos A to C. Discuss the question. What type of transport do you think appear in the films above? And where do you think the people are going? خب این تصویرهای این بالا رو ببینیم. It could be the first one, it could be kind of goat or اینا یه اسمی دارن. اسمش یادم به فارسی هم یه اسمی دارن. But they're going for fishing. Yeah, I believe so. In picture number A, picture number B could be kind of canoe or kayak. He's canoeing, maybe. And تصویر number C, picture number C, they're walking, I believe. They're walking. There's no specific. They're walking. No specific transport, and they're going to. I think it's an old-fashioned way to travel between two countries in Africa. Let's just guess. Guess is guess. بیا اینجا. Working group, student A. Read text in this page, student B. Read text in page 161, student C. Read text on page 163. As you read, make notes about your text. اول اینو میخونیم بعد اون و بعد اون. بهت گفتم این درس 5 ما تو کلاس میگفتیم درسی که هیچ وقت تموم نمیشه. اطلاعات زیاد داره. پس با دقت این درس رو با من دنبال کن. اول بیا اینو بخونیم. خب راجع به همون تصویر اول حرف میزنه. کانتیکی. Okay. In the middle of 20th century, the Norwegian explorer and writer Thor Heyerdahl developed the theory. He believed that people from South America traveled to Polynesia 1,500 years ago and settled there. At the time, very few others believed his theory. They thought the journey was too difficult without modern technology. While others were discussing the theory, Heyerdahl decided to rest it. Using only materials and technology available to the people of that time, Heyerdahl and his team of 5 sailors and a parrot built a wooden raft. On 28 April 1947, they left from Peru and crossed the Pacific. While they were sailing, huge waves crashed into the raft, and walls and sharks came close. 101 days and 4,300 miles later, they arrived in Polynesia.
At the time, no one knew this type of journey was possible. But perhaps the most amazing thing about the journey was that Thor Heyerdahl didn't know how to swim. Heyerdahl later wrote a book about the journey, and in 2012, a Norwegian film called Kon-Tiki came out, based on the trip. یکی هم همینجور تون الان داره من پیام میده وسط کلاس. خب بریم که معنیش کنم برات. میگه in the middle of 20th century، در اواسط دهه قرن 20م، century میشه قرن، 20th century. The Norwegian explorer، یه ریسرچر، یه جهانگرد در واقع نروژی، and writer Thor Heyerdahl developed a theory، و یک نویسنده به اسم تور یه تئوری رو اومدن مطرح کردن در واقع. He believed، اون اعتقاد داشت، believed رو نگاه ایدی گرفته، برگردیم راجع به گذشته همش حرف میزنیم، پس همه چی باید گذشته باشه بچه‌ها. That people from South America traveled to Polynesia 1500 years ago and settled there. اون اعتقاد داشت که مردم از جنوب آمریکا، مردم آمریکای جنوبی مسافرت کردن، تراول دوباره ایدی گرفته، تو پالینسیا، تو این شهر که 1500 سال قبل. خب and settled there. settled somewhere یعنی که اونجا سکنا گزیدن، اونجا زندگیشون مثلا خونه ساختن، زندگی ساختن، توسعه شهری ساختن، این داستانا. At the time، تو اون زمان very few others believed his theory. توی اون زمان خیلی کم به این تئوری اعتقاد پیدا کردن، اعتماد کردن، باورش کردن. They thought، گذشته think، they thought the journey was too difficult without modern technology. اونا اعتقاد داشتن، اونا فکر میکردن که این سفر، این جرنی که معنی سفر میشه، خیلی باید سخت باشه بدون تکنولوژی های مدرن و جدید. While others، در صورتی که بقیه were discussing the theory، Heyerdahl decided to test it. در صورتی که بقیه بحث میکردن درباره were discussing، این همون پس کانتینیوسه بچه ها، بقیه که دی باشن پس ور گرفته، به اضافه بحث میکردن که راجع به این تئوری. حالا هایدراهال تصمیم گرفتش که امتحان کنه این تئوری رو. Using only materials and technology available to the people of that time، Heyerdahl and his team of 5 sailors and a parrot built a wooden raft. با فقط متریال یعنی مواد، با موادی که و تکنولوژی که available یعنی در دسترس بوده برای مردم زمان، برای مردم تو اون زمان، یعنی هیچ تکنولوژی جدیدی نیاوردن. هایدراهال و تیمش که شامل 5 تا سیلرز، یعنی این سربازای دریا، یا دریا نورد فکر میکنن، 5 تا سیلر and a parrot یعنی توتی، و یک توتی، یک وودن رافت ساختن. رافتینگ که دیگه حالا ما میدونیم چیه. وودن رافت یعنی وود که میشه چوب، یه رفته چوبی ساختن. حالا معنی رفتم این پایین ببین نوشته a flat boat usually made of wood. یه شبیه قایق کاملا فلته، دیدیم تو ایرانم که با چوب ساخته میشه، رو آب وای میسته. خب on 28 April 1947 they left from Peru and crossed the Pacific. توی 28 آپریل 1947 اونا از پرو حرکت کردن، لفت کردن، گذشته لیف میشه، و cross the Pacific، cross یعنی از کل پاسیفیک اوشن عبور کردن. While they were sailing، زمانی که داشتن سیلینگ میکردن، در واقع دریا نوردی میکردن، huge waves بچه یعنی wave یعنی موج، huge یعنی خیلی بزرگ، یک موج خیلی بزرگ crash into the raft، یعنی اومد قشنگ تو قایق، ضربه زد به قایق، همون رفتش. And walls and sharks came close. والها و کوسه ها، شارک یعنی کوسه ها came close، came گذاشته کام میشه بچه ها، نزدیک شدن. 101 days and 4,300 miles later they arrived in Polynesia. حدوداً 101 روز بعدیش، در واقع بعد 4300 مایلز
اونورتن اونها رسیدن به پالینسیا، در واقع که رفتشون داغون شده بود و اینا. At the time no one knew this type of journey was possible. تو اون زمان هیچکی نمیدونست که این جرنی، این نوع مسافرت اصلا ممکن باشه. But perhaps the most amazing thing about the journey was that Thor Heyerdahl didn't know how to swim. ولی شاید amazing thing، یه چیزی شگفت انگیز راجع به این تریپ این بوده که این طرف اصلا نمیدونسته چجوری شنا کنه که خودش رو رسونده به اونجا. Hydra later wrote a book. wrote میشه گذشته write. بعدش میگه این فرد، این هم که این روش رو امتحان کرده، بهش کتابی نوشت راجع به جرنیش. And in 2012 a Norwegian film called Kon-Tiki came out based on a trip. تو سال 2012 هم یه فیلم نروژی به اسم کانتیکی came out بچه معنی پابلیش میده، منتشر شد based on a trip، طبق اون سفر. این از این. خب این question number 1, 2 and 3 هم میتونیم جواب بدین. Who did this trip? Abraham. Why did they want to go? Because they wanted to prove that this journey could happen at that time without modern technology. And where did they go? They left Peru and they wanted to go to Palencia. That something came up and yeah, the destination completely changed. خب حالا بریم صفحه 161 هم گفته یه متن داریم، اونم بخونیم، اونم برات معنی کنم. فقط وقتی میخونم به present continue، به past simple و past continuous ها دقت کن، بهت میگم حالا که کجاها. past simple رو که میدونی کجاست. صفحه 161 past continuous هم بهت میگم. بودم اصلا سکنم عصبانی میشه. صفحه 161. خب بیا این یکی into the wild. Read the text and make notes. خب when Chris McCandless graduated from Emory University, USA, he knew he wanted more from life than a normal career. He gave away his saving $24,000 to charity, abandoned his car, burned the money in his wallet, and gave himself a new name, Alexander Supertramp. He rejected the modern world and decided to experience life alone in the wild. With hardly any equipment or technology, McCandless went into the Alaskan wilderness. While he was traveling, he met several people who helped him, giving him rides and food. One man even offered to adopt him as a grandson, but McCandless decided to keep going into the wild. Eventually, he ended up in an abandoned bus, hunting and picking plants for food. And while he was living, he wrote a diary. It described his day-to-day life and the difficulties and pleasures he had from living in nature. McCandless stayed in a bus for 4 months and then his diary stopped. Eventually, his body was found by a hunter. Following a book describing his life, a film came out based on his adventure. Wilderness نوشته wild area where no one lived. خب ببرد معنی کن. میگه when Chris McCandless graduated ببین گذشته است دوباره، در واقع فارغ التحصیل شد از دانشگاه Emory University USA. He knew گذشته داره همه رو داستان میگه، پس همه رو گذشته میگه. اون میدونست که he wanted more from life than a normal career. اون میدونست که یه چیزی بیشتر از یک زندگی معمولی میخواد. normal career یعنی جاب، یعنی حرفه. یه چیزی بیشتر از اینها میخواد. He gave away his saving. همه سیوینگشو give away یعنی بخشیدن به charity. charity یعنی خیریه.
and abandoned his کار abandoned یعنی ترک کردن و رها کردن. ماشینش رو رها کرد. burn the money on his wallet. این یه اصطلاح یعنی یعنی که پولای داخل والت یعنی کیف پول مردونه، یعنی پولای داخل کیف پولش رو سوزون، به هدر داد. and کجا بودیم؟ and gave himself a new name. برای خودش یه new name داد. gave گذشتگی به بچه ها. Alexander Supertramp. He rejected the modern world and decided to experience life alone in the wild. میگه که اون در واقع ریجکت کرد، دنیای مدرن رو ریجکت کرد و تصمیم گرفت در گذشته که اکسپریانس کنه، تجربه کنه زندگی تنها رو توی وایلد، حیات وحش. with hardly any equipment. hardly یادته که به درس دادم hardly یعنی خیلی کم. with hardly any equipment or technology. بدون هیچ equipment یعنی تجهیزات، بدون هیچ تجهیزات و تکنولوژی یا خیلی کم. hardly. McCandles went into the Alaskan wilderness. این McCandles رفت توی آلاسکان wilderness، جایی که هیچ انسانی زندگی نمیکنه، در واقع where no one lives. خودش این پایین نوشته. While he was traveling, he met several people who helped him, giving him rides and food. زمانی که while که اون was traveling همون بچه ها پس کانتینیوسه. present continuous یا افعال to be می اومدن بعد فعل ing می اومدن به معنی یک کاری رو انجام دادن، یک کاری رو در آینده نزدیک انجام دادن. پس continuous میشه یک کاری رو در حال انجام دادن تو گذشته بود که یه اتفاق این وسط اینتراپتش میکنه. الان اینجا دقیقا میخوام همینو به درس بدم. توی گرامرش میگه که زمانی که اون داشت مسافرت میکرد سر راهش یه سری آدم ها میدید وسط این کارش، که مردمی میدید که بهش فود میدادن، غذا میدادن، راید بهش میدادن، میرسوندنش تا جایی. و one man even offered to adopt him as a grandson. یه مردم حتی بهش آفر دادن یعنی پیشنهاد دادن، ایدی که میخوره میشه گذشته. بهش پیشنهاد داد که اداپت کنه، به فرزند خوندگی قبول کنه به عنوان گرندسانش. but McDonald's decided to keep going. ولی این فرد تصمیم گرفت to keep going کنه، ادامه بره into the wild. eventually در نهایت، eventually جز قیدایی که خیلی نازه وقتی تو رایتینگت و اسپیکینگت استفاده میکنه، ولی اینجا دوبار استفاده کرده. he ended up in a abandoned bus. he ended up یعنی در واقع رسید به اون یک باس متروکه‌ای که رها شده بود. و hunting and picking plants for food. hunting یعنی در واقع اینجا میشه he was hunting، در واقع داره گذشته میگه دیگه. شکار کرد و پیکینگ پلنت با شکار و پیکینگ گیاه چیدن، پلنت میشه گیاه، برای غذاش. while he was living while he wrote a diary. یعنی همون دفترچه یادداشت خاطرات. زمانی که اونجا زندگی میکرد دوباره پس کانتینیوسه. while he was living to be به اضافه verb plus ing. وقتی که زندگی میکرد یک wrote کرد، یک خاطراتیو. اصولا بچه ها present past continuous با یک past simple interrupt میشه اصولا، ولی خب در واقع داره یه فعالیتی که تو past داری انجام میدی و میگه. It described his day-to-day life and difficulties and pleasure he had. pleasure یعنی چیزای خوب، یعنی چیزایی که خیلی دوستشون داشت، در واقع لذت ها. در واقع تو این دفتر خاطراتش داره راجع به سختی ها و پلیجر هایی که داشته صحبت میکرده. he had گذشته have from living in nature، از اون جایی که nature که زندگی میکرده. McCandles stayed in a bus for 4 months. این فلانی McCandles توی اون باسه stay گذشتهش میشه stayed. دقت کن وایش هست نمیشه IED بشه، کنار همون وای یه ED بگیره. in the bus for 4 months برای 4 ماه. and بعدش هم که داریشو استاپ کرد. در نهایت his body was found by a hunter. جسدش به توسط یک هانتر، شکارچی پیدا شد. and following a book describing his life
فیلم به دنبال همین بوکی که خودش در واقع نوشته بود توی هم دفترچه خاطراتش و اینا، یه فیلمی کیم اوت شد، در واقع پابلیش شد based on his adventure. adventure یعنی در واقع یعنی ماجراجویی، طبق ماجراجویی که داشت یک فیلمی هم منتشر شد. یه ریدینگ دیگه هم داشت، اگه همینجا پیداش کنم اینم سریع برم و برات معنیش کنم و چند صفحه 163. صفحه 163 احتمال آره رابیت اینجاست. اینا خب رابیت پروف فنس. این بچه برای هم تصویر 2 بود، اون چیز قبلی که خوندیم دهنم خوش شد، برای تصویر 2 بود. ببخشید. خب it's Australia in 1931. این تصویر در واقع داره استرالیا رو در سال 1931 میگه. تصویر 3 که من گفتم دارن راه میرن. Three aborigine girls, Molly 14, her sister Daisy 8, and their cousin Gracie 10 were taken from their home by government officials because of their race. میگه که این تصویر در واقع در سال 1931 بوده که Three Aborigine Girls، یکیشون اسمش مالی بوده. آبورژین من فکر میکنم بچه این چیزهای محلی دخترهای، بذار من اینو سرچ کنم، اینو مطمئن نیستم، ولی البته کلا که انگار که یه نژاد مربوط به اونجا بوده ابورژین گرلز، ولی ابورژین یه معنی هم داره. مردم ببین میگه که from a Latin Aboriginal original inhabitants from an original for the beginning or origin. آره مردم محلی ایندیجنس های اونجا رو میگفتن آبورجین. حالا که اسم یکیشون مالی بوده 14 سالش، هر سیستر خواهرش دیزی که 8 سالشه، and their cousin گریسی 10 و کازینش که 10 سالش بوده. were taken یه گرامر مجهوله بچه ها، جلوتر تو همین کتاب درست میدم. اینها از خونهشون گرفته شدن توسط گاورمنت. چرا؟ بعد توسط دولت برای their race، برای نژادشون. They were sent to live in a camp far from home. اونها فرستاده شدن که توی یک کمپ زندگی کنن که far from home، دور از خونهشون. Life at the camp was terrible and they hated it. زندگی توی کمپ was گذشته ایز میشه دیگه. زندگی توی کمپ خیلی افتضاح بود. terrible بود، افتضاح بود. اونها متنفر بودن. One night when it was raining، یه شب وقتی که داشت بارون می اومد، was raining گذشته continuous. The girls decided to escape. یه چیزی دوباره من اینتراپتش کردن، گذشته continuous. دخترها تصمیم گرفتن که فرار کنن. escape میشه فرار کردن. They knew that the rain would hide their footprints in the mud, so they began the long journey home. خب اونا میدونستن نو گذاشته نیو میشه، نیو گذاشته نام میشه داد که بارون هاید میکنه، پنهان میکنه their footprint، اثر پاشونو، این جای پاشون رو in the mood همین گلولای میشه. So they began سفرشون رو شروع کردن تا خونه. in the desert توی بیابون. They had no food and nowhere to sleep. توی بیابون اونها نه غذا داشتن و هیچ جایی رو nowhere برای خوابیدن داشتن. They didn't have a map either. بچه ایدر میگن آیدر هم میگن، اینجایی ها بیشتر میگن آیدر. اونا حتی مپ هم نداشتن. But while they were walking، اما زمانی که داشتن راه میرفتن، they saw the rabbit proof fence. اونها یک rabbit proof fence دیدن، یه این فنس هایی که میکشن برای اینکه برای خرگوشا در واقع همچین معنی باید بده. One of the longest fences in the world. آره یه فنس معروفه که مثلا همه میشناسنش. It was there to stop rabbits from entering farmland. اینجا بوده، این فنس ها رو میکشن که خرگوشا نیان توی زمین های کشاورزی.
farmland میشه زمین کشاورزی. The girls recognize the fence and walk next to it for 1200 miles. دخترها این recognize گذشتهش میشه recognize، تشخیص دادن این فنسو و این فنس همون فنسای خودمونه، همین توریا. And walk next to it، کنار اون راه رفتن برای 1200 miles. After 9 weeks they got home. got گذشته getه، مثل همون reach home معنی میده. بعد از 9 هفته اونها به خونه رسیدن. Many years later مالی daughter، خیلی سال بعد دختر مالی که یکی از هم که 8 سالش بود، دوریس پلینتر گارماریا wrote a book about the journey. یه کتابی راجع به این جرنی نوشت، این مسافرت نوشت. And in 2002 the story was made into film Rabbit Proof Fence. و توی سال 2002 این استوری، این داستان was made، ساخته شد. چقدر گرامر مجهول استفاده کرده. این توی فیلم Rabbit Proof Fence، توی فیلم Rabbit Proof Fence. بهت گفتم این درس خیلی، ولی خیلی کلمات داره. مثلا قشنگ داره بهت آموزش میده که تو گذشته یه داستان، یه سفر، یه اچیومنتی که داشتی چجوری میتونی تعریفش کنی. یکی از تسکای امتحان سلپی به اینجا بچه همینه که یه چیزی تو گذشته رو درست توصیف کنی، یه داستانی. خب بیا اینجا. Make short notes, don't write full sentences. Choose only important information. Try to use your own word. The sun was shining when they began their journey that Friday morning. Sunny when they left. Find a sentence in one of the text. Make a note the main idea in 3 or 4 words. خب تو باید در واقع هومورکت همینه که نرگس داد لینک اینستاگرام برای من بفرستید. مرسی از اون کسایی که این هومورکاتون رو میفرستین و ببخشید که من انقدر دیر چک میکنم. میگه که از همین متنی که خوندی یه مین آیدیایی بردار، از کلمات خودت استفاده کن و این داستان یه جور یعنی با یه کلمات دیگه، همونجور با یه کلمات دیگه بگو. مثلا همون شب که این دختر رو فرار کردن، تو قشنگ میتونی بگی که وقتی که همه while they were sleeping، وقتی که همه خواب بودن، they opened the door and then they escaped. اونا در رو باز کردن و فرار کردن. این یه جور دیگه. everywhere was dark. همه جا تاریک بود، سیاه بود. خلاصه که این خیلی خوبه. برای تو داستان باید بگی. بیا بریم تمرین پایینش. Discuss the question. Which part of the journey sounds enjoyable, terrible and frightening؟ این راجع به همین ریدینگ اولیه حرف میزنیم. The frightening، خب کجای داستان enjoyable لذت بخشه، terrible وحشتناک and frightening ترسناکه. طبق این ریدینگ جواب بده. Why do you think the story were made into film? Because it was really important. Because they found a new land. Because they settled there. برای اینکه خب اونها این استوری خیلی مهمه، از کشف یه منطقه جدید داره حرف میزنه که چجوری به اونجا رسیدن و در واقع الان اونجا شده یه آبادی. Can you think of any other journeys that have been made into films? No. Seriously no. بریم گرامرش که در واقع الان من به گرامر تو باید بدونی، برای اینکه من توی متن بهت درس دادم. Past simple and past continuous. صفحه 136 کتابتو بیار. خب ببین اینجا رو. رو همین بگم. ببین پس سیمپل رو که میدونی. این تیبل رو نگاه کن. I watched a film yesterday. من دیروز فیلم رو نگاه کردم، تموم شد. فقط ورب اگه ریگولار بود یه ایدی میگرفت. منفیش چطور میشد و سوالیش auxiliary verb میومد. He didn't play. didn't برای I و he و she و همه یکسان بود. He didn't play here. اون اینجا بازی نکرد. Question formش Did you talk to John? تو با جان صحبت کردی؟ و همش گذشته معنی شد. خب past continuous با was و were ساخته میشه و ing فرم. در واقع یک عملی در گذشته است که در حال اتفاق افتادنه که اصولا یه past simple میاد اینتراپتش میکنه. وقتی که داشتم با مادرم حرف میزدم دوستم صدام کرد.
While I was talking with my mother, I've heard a call from my friends. یه تماس از سمت دوستم شنیدم. آره مثلا someone knocked the door. While I was watching TV, زمانی که من داشتم تیوی نگاه میکردم while I was doing something, for example, someone knocked the door. یکی در زد. ببین پسیم کانتینیوسی بوده که یه چیزی میگه مثلا اینتراپتش میکنه. حالا ببین چجوری. I was watching a film yesterday. Was و where دیگه خودت میدونی where برای کجاست. where برای you و they و we استفاده میشه و your and و your چیه ولی باز برای I, he and she and it استفاده میشه. I was watching a film yesterday. من در حال تماشا کردن فیلم بودم دیروز. He wasn't گذشتهش هم یه نات میاد. He wasn't playing here. اونجا بازی نمیکرد. اینجا در واقع. Were you talking to John? تو داشتی با جان صحبت میکردی؟ مثلا اینجوری معنی میشه. حالا Use the past simple to talk about complete actions. خب ببین جمله دوم دقت کنید نصفه ول شدن. یه داستانی باید پشت سرش بیاد. میگه که راجع به past simple وقتی که یه اکشن کامپلیت شده و تمام شده داریم صحبت میکنیم. I ate a salad last night. من last night salad خوردم. Use the past continuous to talk about actions in progress at a particular time. For example, توی تایم مشخصی. At 8 a.m. yesterday, I was traveling to work. ببین الان اینجا با هیچ من بهت گفتم اصولا با یک پس سیمپل کات میشه اینتراپ میشه ولی الان نمیگه ساعت 8 صبح مثلا میپرسه دیروز ساعت 8 صبح کجا بودی میگه I was traveling to work داشتم به سر کار میرفتم. ببین این توی نمودار past and present. I was sleeping میبینی توی این مدت طرف sleep کرده که اینجا یهو پس سیمپل اتفاق میفته. The thief entered 3 a.m. یعنی من از 11 تا 3 در حال خواب بودم یعنی خواب بودم در واقع که دزده وارد خونه میشه این ساعت و بعدش هم خب پرزنته پس اینا میشه گذشته. حالا بیا اینجا. It is common to use past symbol and the past continuous together to tell stories. خیلی استفاده میشه پس سیمپل و پس continuous برای استوری تعریف کردن. The past continuous describes an action that starts first but it's interrupted by a second action. در واقع ما با past continuous میگیم که داشتیم یه کاری میکردیم که یه چی ما رو interrupt میکنه ما رو قطع میکنه که اون اصولا past simple. هی من میخوام بگم past perfect. Use the past simple for the second usually short action. اون past simple اصولا یه short actionیه که طرف داره این کارا میکنه یه short action استفاده میشه. مثلا What were you doing when the bus crashed? تو چی کار داشتی میکردی وقتی که وقتی که اتوبوس تصادف کرد؟ اینجوری معنی میشه. I was sleeping when the thief entered the house. من در حال خواب بودم که دزده وارد خونه شد. It is common to use when or while to link the two action. دیدی که مثلا while he was doing تو استوری همه داشتیم اصولا از when زمانی که معنی میده. میگه که برای اینکه لینک کنیم پس سیمپل و با پس کانتینیوس اصولا بینش when و while میذاریم. Use while before the continuous action. while رو فقط قبل از اکشن continuous بذاره. مثلا why I was نمیشه why I slept. این اصلا معنی نمیده. While I was sleeping, it started to rain. زمانی که من در حال خواب بودم بارون شروع کرد به باریدن. Use when before the continuous action or the short action. when رو میتونی کنار دوتاشون بذاری ولی while رو قبل continuous باید بذاری. When we were talking, the boss appeared. وقتی که داشتیم صحبت میکنیم یهو باس رو دیدیم. باس ظاهر شد. We were talking when the boss appeared. ما داشتیم صحبت میکردیم وقتی که باس ظاهر شد. جفتش میشه ولی قبل continuous قشنگ تره. Do not use while before the short action. هیچ وقت while رو برای past simple استفاده نکن. I was sleeping. It started to rain. نمیتونی while it started. نه. While یعنی during a time. You know, while I was doing something happened. این از این گرامرش اصلا هم سخت نیست میدونم
ولی خیلی کمکت میکنه توی آخیش توی سپیکینگ پارت تو اینا. خب بریم اینجا. ویدیو رو پاس کن، سعی کن خودت حل کنی، بعدش بیا با من چک کنی. Complete the story with the correct form of the verb in bracket. Use the past simple or past continuous. بعد کامل کنی. Alvin Strait, a 70-year-old, live quietly on his farm in Iowa. خب این okay. When he heard the news. خب داشت زندگی میکرد این فلانیه توی USA که این خبر رو شنید. خب پس میشه she was living quietly on his farm, here on his farm in Iowa, USA when he heard the news. وقتی که خبرها رو شنید that his brother Lai was seriously ill. که برادرش فلانی خیلی مریضیش جدی مریضه. پس داشت زندگیشو میکرد خیلی ساده که این خبر رو شنید. یه کانتینیوسی میکرد که یه پس سیمپل اینتراپتش کرد. After 10 years with no contact between the brothers. بعد between the brothers, Alvin to visit Lil. حالا اسمشو. میگه که بعد از 10 سال بدون هیچ تماسی بین دوتا برادر، آلوین تصمیم گرفت که بره. بازی سایدینگ تصمیمشو گرفت که بره. پس میشه decided. He decided to visit Lyle. آلوین couldn't drive. آلوین نمیتونست درایو کنه. So he a lawnmower which moved at 5 miles per hour and begin the 25-mile journey. خب این طرف نمیتونه رانندگی کنه. پس یه لندوور میاد میخره که حرکت میکنه حدود اینقدر در ساعت و سفرش رو شروع میکنه. ببین همه اینا اکشن هایی که تموم شده. پس باید بگی so he bought گذشته buy and moved to so he bought a Land Rover which moved at 5 miles per hour and he began the 25-mile journey. سفر چیزشو آغاز میکنه. while ببین while اومده پس باید پس continuous بره. while he was traveling در وقت که زمان مسافرتش بود در حال مسافرت بود he met many people خیلی از آدم ها رو دید including a priest and teenage girl who was running away from a family. priest or priest من اینو نمیدونم بچه. آره یه ریلیجس لیدره در واقع. اوکی در همین دادم اونی که دعا میکنه پرایس. میگه خیلی از آدم ها رو دیدین که شامل including a priest اون همون لیدر دعا کننده ها and a teenage girl و teenage یعنی نوجوان یه سری teenage girl who was running past continuous در حال دویدن بودن from her family از دست فامیلیشون. He helped them all simply by talking about life. اون به اونا کمک کرد خیلی ساده by به وسیله راجب صحبت کردن life زندگی. Some of them also him. بعضی از اونها به اون کمک کردن. به اون در حال کمک کردن دیگه نمیشه دیگه جملت داره تموم میشه. به اون کمک کردن. Helped him. For example, one day okay. کجاییم؟ One day when he drive a Land Rover it broke down. خب زمانی که داشت Land Rover رو میرون در واقع اون خراب شد. پس continuous. While he was driving the Land Rover it broke down. broke خراب شدن میشه. broke down خراب شد. While two mechanics were fixing it he met a friendly couple and stayed with them. زمانی که مکانیک ها خب وایل داره دیگه معلومه کانتینیوسه داشتن که ماشین رو فیکس میکردن درستش میکردن برای اینکه جمع were fixing it he met گذشته میته یه friendly couple یه زوج رو دید و
stayed with them. با اونها موند. The journey took him 6 weeks. سفر براش 6 هفته طول کشید. And این چرا فقط یه ورب داره اینجا؟ The journey took him 6 weeks and the story ended happily. And این چرا اینجا ورب نداره؟ چه عجیب. The story and end of the story was آها سوالیه بچه ها. من سوال میگم خدایا. And was the story دید باید بپرسیم. سوری بذار الان خودم چک کردم اینو بچه بکن. And did the story end happily؟ آره به نظرم دیده. پس سیمپل باید بپرسیم. این استوری پایانش شاد تموم شد. Did the story end happily؟ Was the story ending؟ نه. Or was the story ending happily؟ به نظر من دیده. See the 99 films the straight story to find out. این فیلم رو ببین که راجع به تا find out که متوجه بشی جوابش. این جواب آخرش بچه شک دارم. اینم باید ببینم بهتون بگم. بیا اینجا. Make sentences with the prompts and the correct form of the verbs in the box. Use the past simple or past continuous. He tennis when he hurt his leg. خب دیگه یه continuously شده که بعدش اومده که یعنی he was playing tennis. این جدول رو یادم رفت بخونم. Pass, no, like, play, dance, swim, travel, have. همش هم معنیشو میدونیم. و در واقع میشه he was playing tennis when we hurt his leg. When he hurt his leg. در واقع داشت میگه که داشتش که بازی میکرد که he was playing football, tennis when he hurt his blah blah blah. Okay, number 2. Sarah the job because it was boring. For example, you can say از فعلای بالا Sarah. خب از like میتونی استفاده کنی ولی باید منفیش کنی برای اینکه معنیش میگه که سارا در واقع didn't like the job because it was boring. برای اینکه اون جابو دوست نداشت. برای اینکه چیه؟ برای wasn't like که نمیتونیم بگیم. Didn't like the job. اون جابو دوست نداشت برای اینکه boring بود. خسته کننده بود. Number 3. While they met lots of other tourists. Traveling باید بگیم. While they were traveling, they met lots of tourists. وقتی که در حال مسافرت بودن خیلی توریست دیدن. Number 4. How you my name. مثلا چوز بود خوب بود. No مثلا. از کجا اسم منو میدونی؟ How did you know my name? How did you know my name? از کجا اسم منو میدونستی؟ Number 5. Who you with in that nightclub when I saw you? Who were you? در واقع who were you احتمالاً dance باید بشه دیگه. میشه who were you dancing with in a nightclub in that nightclub when I saw you. با کی داشتی میرقصیدی وقتی من تو رو دیدمت؟ Number 6. I in the sea when I saw the shark. swim داریم؟ آره درسته. I was swimming in the sea when I saw the shark. در حال اشاره کردم توی چیز بودم که یه چیز دیدم. یه شارک کوسه دیدم. And the last one, no, not last one. My exam. Question form. خب پس باید به پاس شدن. Did I pass my exam؟ مثلا از استاد پرسی من اگزم قبول شدم. And number 8, the thief broke in while Jack breakfast. Okay. کدوم استفاده نکردیم؟ پلیو گفتیم دانس گفتیم سویم گفتیم ترابل have باید بگیم در واقع. اوکی من جمله رو جابجا میکنم. While Jack was eating or was having breakfast, the thief broke in or the thief یا اینجوری میتونی بگی the thief broke in while Jack was eating his breakfast or was having his breakfast. اوکی اینم از این.
اگه فکر میکنی که درس اینجا تموم شده کاملا در اشتباهی. من فقط هم تون میگم که ویدیو طولانی نشه. خب اینم از برگرد به همینجا. Make a past simple and past continuous. While they were sailing, huge waves crashed into the raft. وقتی که داشتن مسافرت میکردن present continuous. while هم قبلش اومده past continuous. موجها crashed خورد کردن into a raft. اومدن توی رفت و خورد کردن. While he was living, while he wrote a diary. وقتی که diary وقتی که داشت زندگی میکرد اونجا دفتر خاطراتشو نوشت. And when it was raining, the girls decided to escape. وقتی که بارون میومد دخترها تصمیم گرفتن که فرار کنن. خب میگه what tense are the verbs in bold. خب یکیشون past perfect، یکیشون باز گفتم past perfect، past continuous، یکیشون خیلی دوستان past perfect بهتون بدم، یکیشون past simple. Which action started first in each sentences. past continuous اول شروع شده. Which action took longer period of time? Past continuous. Which action are background information and which are the main? Past continuous. background که یه اتفاقی افتاد. past simple میشه main event میشه. Underline the colored alternative to complete the rules. Use the past simple or past continuous for background action. Past continuous. Use the past simple or past continuous for a shorter action. Past simple. نه همه رو بهت گفتم که دارم انقدر سری میرم. بیا اینجا. Make sentences with the prompt. I ran start to snow so. I was running when it started to snow. So I went home. دستم چیز خود جمله بسازیم. For example, I wait for a bus, meet my boss. So, while I was waiting for the bus, I met my boss. So I decided to go with him. وقتی که منتظر چیز بودم، یه عملی داشتم انجام میدادم، باسم رو دیدم، پس تصمیم گرفتم که با اون برم. ببین جفت شورترها همه شد چی؟ همه past simple. I watched TV, recognized my best friend. So, while I was watching TV, I recognized my best friend. So I started to talk to him. پس من شروع کردم که باهاش صحبت کنم. وقتی داشتم تلویزیون میدیدم دیدمش، تصمیم گرفتم باهاش صحبت کنم. I walked home, find 5,000 in a bank. So I was walking home when I was walking home, I found 5,000 in a bank suddenly. So I decided to go and book a trip for myself. تصمیم گرفتم که برم برای خودم یه سفر. ببین این خودت میتونی بگی، من فقط present simple و past continuous بدون که دقیقا کجا میاریم. من اینا رو دیگه خودم کرییت میکنم بعد سورو. We travel by plane. A man with a gun stand up. So while we were traveling by plane, we traveling by plane when a man with a gun stood up. So we were scared. ما ترسیدیم. یهو بلند شد و ما ترسیدیم. We ride our bicycle. A cow walk across the road. While we were riding our bicycle, a cow walked across the road. So we changed our route. While we were eating in a restaurant, we saw a mouse. So we were screaming. So we screamed, sorry. میگه که وقتی داشتیم غذامون تو رستوران میخوردیم یهویی یه موش میمونیم. بعد همه شروع کردیم به جیغ زدن. Okay. I studied in my room. While I was studying in my room, I heard a loud music next door. So I called my neighbor and asked them, please be quiet because I have an exam for tomorrow, for example. وقتی که داشتم درس میخوندم یه loud music شنیدم. So I decided to call them. پس گفتم بهشون زنگ بزنم and ask them و ازشون خواستم. ببین همه میشه گذاشته که این کارو بکنم. بیا این listen to come idea from okay. اینا رو ببین. Make a listen to some ideas for exercise 7A. Are they similar to yours? به چند تا ایده گوش بکن. همین که الان برات گفتم. به نظر بعد شبیه یا نه خودت تو خونه گوش کن.
خب بیا اینجا. Working pairs and take turn. Student A. Make sentence with the past simple and the past continuous. Use a prompt from A and prompt from B. اینا prompt هان بچه. Student B. Respond with another sentence beginning with so. For example, I was sleeping in my bed when I heard a strange noise. من توی بیدم خوابیده بودم. Past continuous when I heard a strange noise. وقتی که یه صدای عجیب غریب شنیدم. So I called the police. پس به پلیس زنگ زدم. خب بچه یه دقیقه وایسین. ببخشید. بیا اینجا حالا پس بگیم ride my motorbike. Get hungry یهو؟ چرا؟ مثلا میتونیم بگیم الان while I was riding my motorbike suddenly I got hungry or نمیدونم چجوری بچه این چه جوابش اینجوریه. من تو از خودم create کنم while I was sleeping اینو گفته بعد I heard a strange noise کجاست یهو باید به هم ربطش بدیم. آره این اومده و پایینی مچش کرده. حالا خب بیا بخونیم دیگه پس اینا رو. ride motorbike. ببینیم به ride my motor وقتی داشتم موتورمو میروندم I crashed with a cow so I decided to call police. While I was riding my motorbike suddenly I crashed with a cow so I decided to call the police. Deal with problem. While I was dealing with my problem decide to change job, start feeling tired, fall asleep. I fell asleep because I was too tired. Oh, so I did everything to at tomorrow at next day. Go for a drink. While I was nah. چی بگم اینو نمیدونم چی بگم. مثلا خیلی کریت باید بکنی. Go to concert, make a call or sit in a train, have some time off or watch a film. مثلا میتونی بگیم مثلا این حتی have some time off رو میتونیم با این مچ کنیم. Decide to change a job. While having some time off, I decided to change my job. So I was looking for the new one. So I started to look for a new one. مثلا یه همچین چیزی میتونیم بگیم. خلاصه که این معنی همه اینا رو میدونین. من دیگه این وقت رو برای این نمیذارم. Speaking part. Describe something that happened to you on a trip or journey. Think about the question 1 to 8. Make notes. من اینو ازت میخوام بچه چون این خیلی هست که مهمیه واقعا. یه یه جرنی یه مسافرتی که داشتی و باید برای من دیسکرایب کنی. توش باید اینا رو منشن کنی. When did you go? کجا و چه زمانی رفتی؟ Who were you with? با چه کسایی بودی؟ How long did the trip take? How long did the trip take? یعنی چه زمانی این مسافرت طول کشید؟ چقدر طول کشید؟ What places did you see during the journey? کجاها رو دیدین توی طول این سفرتون؟ Did anything go wrong during the journey? چیزی طبق مثلا اشتباه شد توی سفرتون؟ Or what happened while you were traveling? چه چیزی اتفاق افتاد وقتی که past continuous داشتی میکردی و داشتی مسافرت میکردی؟ How did you feel? چه احساسی داشتی؟ همه رو باید گذشته بگی. الان توی گذشته تو پس سیمپل و پس کانتینیوس رو میدونی پس باید بگی. مثالش last summer I went on holiday to Turkey. I stayed in Istanbul for 2 days and then went to the coast. One day while I was traveling by boat I dropped my bag into the water. I lost my camera and my passport. It was a disaster. اینجوری باید بگی. Working group, tell your stories. Which were the most interesting and or funniest story you heard? بچه این درس طولانی اینم تموم شد. درس بعدی هم همینقدر طولانیه ولی خب دیگه درس 5 معروفه. ممنونم که ویدیو لایک میکنیم. من سعی میکنم این هفته 1.52 رو هم بذاریم که هفته بعد به امید خدا درس 5 هم تموم کنیم.
مرسی که کامنت تو به فینگلیش یا انگلیش مینویسی، فقط فارسی نمینویسی. و مرسی که کمک میکنی ویدیوها بیشتر دیده بشن و ممنونم که منو به دوستات معرفی میکنی. See you next session. Bye bye.